Pernah terpikir tidak Otto Lovers, mengapa harga mobil sport dan premium lainnya di Indonesia sangat mahal? Padahal di negara lainnya seperti Jepang, Australia, Inggris, Jerman, dan lain sebagainya tidak terlalu mahal bahkan cenderung terjangkau. Menanggapi hal ini, Rudy Salim, Presiden Direktur Prestige Image Motor Charles mengungkapkan hal tersebut karena pajak bea masuk Indonesia yang sangat mahal. Bahkan, tahun ini biaya tersebut ditambah sehingga mobil sekelas Lamborghini Huracan untuk biaya masuknya saja sampai Rp 7,2 miliar. Pajak Huracan itu harusnya, sebelum ada perubahan bea masuk, Rp 5,3 miliar, di luar harga mobil. Itu hanya pajaknya saja ya, belum dengan biaya lainnya. Nah, lalu pajak masuk ini ada koreksi CIF Cost, Insurance, and Freight, dari pemerintah. Terkena PPNBM, PPN 10%, PPH, dan sebagainya sehingga harga masuk itu tadi naik jadi Rp 7,2 miliar, katanya kepada wartawan di Jakarta, Jumat, tanggal 15 bulan 12 tahun 2017. Jadi benar-benar berat. Oleh karena itu, harga mobil seperti ini mahalnya sangat keterlaluan. Ini kenaikan biaya masuk berlaku pada 4-5 kemarin, November, lanjut Rudy. Maka, dengan penambahan tersebut mobil yang di luar negeri terkena hanya Rp 4-5 miliar, ketika disesuaikan dan masuk Indonesia banderolannya mencapai Rp 17 miliar. Dengan penambahan itu, maka mobil yang tadinya di luar terjangkau, hanya kisaran Rp 4-5 miliar, ketika disesuaikan dan masuk sini jadi tidak wajar. Misalkan saja Rolls-Royce Phantom Metropolitan itu, di luar Rp 7-8 miliar. Tapi di Indonesia, masuk Rp 25 miliar karena ada penyesuaian itu tadi, ujar Rudy. Jadi benar-benar berat. Seharusnya pemerintah itu memudahkan kita karena kan ketika masyarakat beli, dia akan buat STNK. Nah ini aja yang dimahalin, tutupnya.